Comunidade se dá o que a consciência no conhecimento, da saúde oral no atelo. Durante ne, Mary McLeod today, halaon atividade kona ba saúde oral ia município Likisa, ermera no município Siraselu, no husi atividade ne, Mary McLeod today identifica comunidade barak se dá o que a consciência kona ba saúde oral no atelo. Country Director Mary McLeod today hato assunto ne, wanhira comemora loro mundial saúde oral e a suku pikeli posto administrativo atauro município de lei. Hoje, dia 22 de março, kita celebra lorong saúde oral no tilo. Atu bele hasai eman ya consciência kona ba saúde oral no tilo, nebe atu bele saudável, atu hasai ite ni conhecimento insight mori saudável. Maka MMT serviço mutu ko Ministério Saúde, Ministério Estatal, WHO, atu insa bele promove saúde oral lihusi hanesan moras non contencioso la hadai ne be maka importante ite ni vida atividade ini parti husi programa regular husi meri makila today linia programa narang literasi saudi sekolah ne be mak meri makila today organiza pri celebra loro mundial saudi oral no tiro. Diseases like dental caries and oral cancer have increased by over 1 billion. Impacto global ba problema saúde oral ne botebes. Nebe afeita ema bilhão tolu ponto lima e a mundo. Mora sira anesan caria dentária no cancro oral aumenta bebe. O caso liu bilhão ida entre tinan rihun ida atusia sanulu no tinan rihun rua sanulu resensia. Liutan, necessidade de cuidar do saúde tilo na audição, na fatia la retang atenção. Non-healthy diets, especially prevalent in disadvantaged populations. Vice-ministro Saúde e Assunto Fortalecimento Institucional Saúde, José Magno Hatete, tempo ona profissional Saúde Sira, lori serviço saúde ba comunidade e a área remotas, nune bele identifica comunidade nia moras. Ponto culminado, husi celebração nian. Tambah atividade Siraselu kan halau tia liksa, depois halau mozene, no mozi ia munisipi Siraselu. Oh ini ita konsentra det para atu celebra a nivel be mundial bas Timor Leste ni ane iha bikini. Agora, ba nehan mo problema nehan ne, problema nehan ne importante ma agora, han sa ohin hau iha uni hau ni diskursu hau uni intervensa hau dia kata. Exemplu han esan, ita ni awan sira na insan lul mahalo screening, entre na insan lul ne, tolu maghetan problema nehan. Hitu maghetan problema nehan, tolu mak nehan diak, nehan saudável. Significa kata, 70% husi tani oan sir nebe maki sira frequente hel ya ensino basiku sira medium ne hane sane hela nebe agora atividade promoção da saúde ho prevenção da saúde tem que meeting ha meeting tem que regularmente halau tamene mago in resposta ida mago in audiang resposta ida mago audiang depois sira diretor Sefisien Saudi, por enquanto, Sefisien Saudi, Dr. Danu, hau hatona para tu, hato proposta, kona ba pedido ba mediku dentista, nomos enfermeiro dentista ida, ho enfermeiro be tekniku dentaria, ida halonehan falso, a ida kare kona ba tratamento nehan, ni apoio mediku, parsira bela halonehan. Agora, promosan ne, emahutu bela halo. Profesionais da saúde será bela halo ita ser nema que quando ia capacidade na dia quando va importância saúde nem no tilo nem ita bela halo mas ohi ne ita ne aula ita la bela conta em hira em barak los ita ne buat dia kita ba ministério da saúde kata kusi ita ser ne lili ita ni wanser ini nak hilaba ni uma agora pasti sira se informa ba família ne be maklama ini ser ne ita lor lorong dadesan Hang hoto tia tengki kosenehan, kalang ato toba hanti hoto ona tengki kosenehan mak toba. Ane azuda ona sistema Saudi, ato transmite informasoins nebe ma diak ne, ba ita ne komunidade, tamba. Muda emene hahalok ne la fasil, ita precisa tempo. Durante lorong hat, profesional Saudi sira hala konsulta zeral, ba estudante,
atus tolu racing husi numerone pessoal Saudi sire identifica la barek atus ida racing sofre problema honehang tamba consumo ai hang nebe la saudável. Efizene babu Dilma Suzeki, GMN.